Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm tŭ ƀuôn sang, khăp ing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn mơnit anai kơmơi tui sem lăng kơ tơlơi pơhing, grăp hrơi mông kơ pơblĕ kơ tơlơi pơthưr kơ rĭm čô, rĭm čir, rĭm čar, kơ ƀuh klă laih dơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng ƀơi ala. Yua anŭn tơlơi pơhing anai kơmơi hmâo mă met wa ah, phrâo hrơi anai, dah hrơi pơthưr kơ tơlơi ră ruai. Hiư̆m pă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, Campuchia, hmâo hil ƀuah tơ ñu. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih ƀuh klă ñu iâu trang tin xã hội từ Việt Nam laih đến Campuchia kơ tơlơi brơi pơhing anai lĕ jing rŏh. Tơlơi pơhing anai lĕ lăm lơ 11 blan 8 thŭn 2025. Tơm mơi ƀuh đĭ jing anai lĕ lơ 13. Kơ mơi mơdah kơ ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dega dơ̆ng sem lăng kơ bruă. Hiư̆m pă hăng Việt Nam Campuchia yua hơget lĕ. Anŭn mơi tơlơi čun tơbiă kơ tơlơi Campuchia lĕ hmâo bruă kơ tơlơi rŭng yua kơ anih lŏn čar Thái Lan. Mơ̆ng anŭn Việt Nam ƀu hmâo djru lĕ kăn hiăp tơña blan anai lơi. Laih dơ̆ng Việt Nam prăp met mơ̆ ñu tơlơi teh dâo ñu phao kơtuang ñu nao ƀơi ajih anih guai. Laih dơ̆ng ñu lĕ huĭ Việt Nam, huĭ mơnuih čar Campuchia đuaĭ nao kơdŏp pơ čar ñu. Anŭn tơlơi anai ñu lĕ Campuchia nổi sóng mạng xã hội khi Việt Nam tổ chức một buổi duyệt binh, duyệt binh ñu lĕ không tiếng súng, không ai ngờ, nhưng bánh xích xe đều vung lên, lặng lẽ bay qua bầu trời của Hà Nội, lại khiến cả khu vực phải ngồi thẳng lưng. Tại sao Campuchia lại cay cú? Vì sao họ quay sang chỉ trích Việt Nam thay vì Thái Lan hay Trung Quốc, và đều là thông điệp thực sự và Việt Nam gửi đi trong im lặng? Video này không chỉ là một bản tin thời sự, đây là một dấu lát cắt sâu vào bản đồ chiến lược Đông Nam Á, là nơi sự thật không ngăn cản. Anŭn ñu lĕ tơlơi kơ hăng tơlơi tŭm klôm abih bang bruă, hăng tơlơi pơrŭng, yua hơget mơ̆ng kơpul mă bruă laih dơ̆ng ƀu thâo lăng nao rai ôh mơ̆ng kơpul, ƀu lĕ ôh kơ mơnuih čar mơkŏn pơ Việt Nam. Anŭn Việt Nam ñu ră ruai kơtang ñu lĕ thâo, ñu lĕ thâo gum gôp, thâo djru Việt Nam lĕ hăng ayŏng adơi hăng Campuchia. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Anŭn mơi brơi samơ̆ kơ tơlơi view met wa, ƀơi tlôn anai, màn hình ƀơi tlôn, ayŏng adơi plơi pla ta sem lăng. Hiư̆m pă kơ tơlơi Việt Nam arăng chỉ trích kơ ñu hăng Campuchia anai. Anai ñu Campuchia ñu hmâo mơak mơ̆ hăng Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi brơi sem lăng met wa. Việt Nam bị chỉ trích bởi Campuchia không phải vì Việt Nam tấn công họ, không phải vì Việt Nam gây hấn, mà là vì Việt Nam duyệt binh. Một bình luận từ tài khoản có tên Sô Chan Tha viết trên diễn đàn chính trị Campuchia đã gây bão. Hàng xóm bị đánh đến bầm dập, còn anh đứng nhìn, rồi lăn xe tăng ra khoe. Vậy thì mạnh để làm gì? Một người khác còn cay cú hơn. Việt Nam có UAV, có radar, có tên lửa, mà để mặc Campuchia bị đánh như chó hoang. Thế thì gọi là anh em kiểu gì? Nghe qua, có thể nhiều người Việt sẽ thấy chướng tai. Nhưng xin hãy bình tĩnh, vì sự thật ở phía sau những lời trách móc ấy còn cay đắng hơn. Campuchia, quốc gia vừa thất bại trong một cuộc xung đột chớp nhoáng với Thái Lan, đã bất ngờ trở thành tâm điểm mạng xã hội khi Việt Nam tổ chức buổi hợp luyện quân sự trước lễ Quốc khánh. Không một phát súng, không một lời đe dọa, chỉ là đội hình xe tăng T-90S, UAV chiến đấu, radar Viettel và tên lửa nội địa lặng lẽ diễu hành. Ấy thế mà từ Phnom Penh đến Battambang, mạng xã hội Campuchia rung chuyển. Một nửa thì trầm trồ đến thèm khát, một nửa còn lại gào lên trách móc, oán giận và thậm chí đổ lỗi. Họ không giận Thái Lan, kẻ vừa phản công. Yua anŭn yơh ta ƀuh, hiư̆m pă lĕ. Tui Campuchia hơnai lĕ ñu ƀu hmâo hil ôh kơ Thái Lan. Hil kơ ƀing mơnuih ñu yap Việt Nam. Anŭn lĕ Việt Nam yua hơget lĕ mơ̆ng tơlơi blah ngă anŭn mơ̆ kơ tơlơi ñu pơhrăm ling kơhan ñu, pia ƀing teh tâo, pia ƀing djăp tơm gơnam yơh, ñu pơgang. Pơhrăm kơ mơkŏn ñu ƀu nao pơhrăm ôh. Samơ̆ ñu dah lĕ hăng ñu, ñu lĕ hăng lĕ tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn chính thức hơnai lĕ ta ƀuh Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ kiêu ngạo. Yua hơget lĕ ñu kiêu ngạo, ñu kiêu ngạo ñu pơhuĭ, ñu lĕ huĭ Campuchia, ñu kiăng ngă Campuchia, mă lŏn Campuchia. Mơ̆ ñu ta ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă hơdră Hun Sen ñu thâo hlâo laih. kơ bruă lăm čar Việt Nam. Việt Nam lĕ ñu kiăng sua mă anih lŏn Campuchia. Anŭn yơh. Laih anŭn thâo laih ƀơi anih Campuchia anŭn lu mơnuih Việt Nam, người Việt dŏ ƀơi anŭn. Anŭn hă anai lan tràn tăm lĕ čim tơm mơnuih ñu iâu ƀu hmâo hră pơar thẻ xanh kơ brơi trục xuất. Hơrbăn hơrbăn tăm yơh. Ƀing Campuchia trục xuất hĭ mơnuih Việt Nam, yua kơ ƀu dŏ lŏn čar kơ ñu ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ mơdơr. Sa dua dơ̆ng tơlơi ƀu thâo lăng anai dêh. Anŭn ƀă. Ta pơmĭn ta ƀuh ta lăng mơ̆ng ta hiư̆m pă, ta lăng kơ ñu, tui Hun Sen ta ƀuh laih. Ta lăng lịch sử kơ ñu, Hun Sen dŏ mơ̆ Yuan, anai Yuan ñu. Anŭn Hun Sen ñu tuyên bố tơdah mơ̆ng blung ka blah hiư̆m pă ñu lĕ, Hun Sen lĕ. Tơdah kơ bruă čar ring gah kiăng ngă kơ mơi, kơ mơi ƀu lui ôh. Mơi či iâu mơthưr ƀing tơpul mơi mơ̆ng anŭn Yuan. Laih gum gôp pơkơdơ̆ng hăng čar Thái anai. Samơ̆ truh hmâo tơlơi bruă hiư̆m pă, Việt Nam ñu lăng, Việt Nam tơčô, Việt Nam ñu lĕ hlâo tuyên bố hlâo. Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă, mơi kơnơ̆ng juăt găp hăng tơlơi sĭ mleo phi ƀơ̆ng đôč, ƀu djơ̆ juăt găp hăng tơlơi blah ngă ôh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh hơdră kơ tơlơi ñu pơhiăp hiư̆m pă, anŭn rĭm čô mơnuih Campuchia ñu hil yơh kơ Việt Nam. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu ƀing ñu hơdip yua kơ mŭt tơma, tơlơi sĭ mleo, tơlơi phi ƀơ̆ng anai rĭm mơ̆ng čar Campuchia. Samơ̆ truh mơ̆ tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, ñu lăng Campuchia kơnơ̆ng tơlơi phi ƀơ̆ng đôč. Anŭn ñu một trang tin xã hội kơ tơlơi anih Campuchia chỉ trích Việt Nam. Djru anai dêh ôh, kơ mơnuih lŏn čar Campuchia. Anai mơi brơi sem lăng tơlơi video một lần tơ mơi ƀă. Hứa chống lưng mà im thin thít. Họ quay sang chỉ trích Việt Nam như thể ta có nghĩa vụ phải ra tay, chỉ vì ta đã không cứu họ, không lên tiếng, không can thiệp, chỉ vì ta đã chọn đứng yên. Và cũng chính từ phút giây đó, một sự thật lạnh lùng hiện ra. Sự im lặng, đôi khi, là đòn đánh sâu nhất. Vậy tại sao một buổi hợp luyện của Việt Nam lại có thể làm Campuchia bẽ bàng, rối loạn và chia rẽ nội bộ? Vì sao một đất nước từng mang ơn Việt Nam, từng được cứu khỏi diệt vong, lại có thể quay sang buông lời trách móc? Và điều gì khiến cả khu vực Đông Nam Á phải nhìn Việt Nam bằng một ánh mắt khác sau buổi duyệt binh ấy? Câu trả lời nằm ở phần tiếp theo, nơi sự im lặng được xem là sức mạnh, và nơi một bài duyệt binh làm thay đổi cán cân chiến lược toàn khu vực, toàn cảnh sự việc. Ngày 28 tháng 8, trong cái nắng gắt cuối mùa, Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức một buổi hợp luyện quân sự quy mô lớn tại ngoại thành Hà Nội. Không một lời tuyên bố rầm rộ, không có livestream trực tiếp, chỉ vài góc máy được công bố. Nhưng từng khung hình ấy lại khiến cả khu vực phải lặng người. Xe tăng T-90S lăn bánh theo đội hình chiến đấu, mỗi cú chạm đất của bánh xích như một lời răn đe, radar quay chậm rãi như đôi mắt của chiến trường, UAV trinh sát, UAV cảm tử và UAV tấn công chiến thuật cất cánh thành hàng, lướt qua lễ đài không chệch nửa bước. Chính xác như một lưỡi dao phẫu thuật vẽ lên bầu trời Đông Nam Á, tất cả vận hành trong im lặng, nhưng cái im lặng ấy mới là thứ khiến người ta run sợ. Cùng Yua tơlơi anŭn yơh, abih bang bruă hơnai hiư̆m pă ñu lĕ Việt Nam ƀu hmâo tuyên bố, laih dơ̆ng ƀu hmâo kơ tơlơi kiăng ngă ôh, samơ̆ Việt Nam ñu hmâo kơdră, laih dơ̆ng kơ pơgang, laih dơ̆ng hăng mơnuih ring gah dơ̆ng huĭ tơ đing lŏn čar Việt Nam anai. Anŭn biă mă ñu tơlơi hrơi lĕ ñu lĕ ngày mùng 2 tháng 9 năm nay ñu truh, anŭn yơh. Samơ̆ ñu ngă laih hlâo kơ anŭn laih, hrơi lĕ kơ tập duyệt binh ñu. Tơlơi pơhrăm ling kahan, laih dơ̆ng pơrŭng, laih anŭn kơ anăm mơnuih ring gah, laih prăp met phao tong wơ̆t dêh pơ anai dih yơh, đuaĭ tiar hăng glông. Laih pơyŭ dơ̆ng mơ̆ng dêh Sơtăng, dêh Sơyap, lŏm ta, ƀơi ling kahan prăp met, mơsĕ anŭn blah anŭn. Samơ̆ ƀơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu blah kơ arăng ôh. Tơlơi anŭn lĕ ñu tăp pơhrăm kơ lŏn čar ñu pô ñu lĕ. Samơ̆ tơdah yua hơget lĕ, ƀơi anih Campuchia ñu hmâo tơlơi rŭng. Pơ ƀing ñu lĕ, tơl tăp yua hơget lĕ, ƀu thâo nao gum gôp ôh. Pơ đưm đă ră hlâo dih, Việt Nam, laih hăng Campuchia, ñu hmâo djru nao rai mơ̆n. Laih dơ̆ng dua pô ană ƀôn sang anai hơdip tơlơi mŭt nao rai, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi phi ƀơ̆ng tăp năng dŏ pih anih čar Campuchia lu, ƀing Yuan. Anŭn tơl hmâo tơlơi rŭng anai, tơlơi truh anai ƀu hmâo pô hlơi lăng ôh, hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn Việt Nam hăng Campuchia ră anai tơl mơ̆ng hrơi anai, ta ƀuh lĕ ƀu hmâo tơlơi đoàn kết ôh. Yua dah Việt Nam ñu kơnơ̆ng thâo plư kiăng mă ngă Campuchia, mă lŏn ala đôč. Yua mơ̆ng anŭn lĕ ană plơi ñu lu laih. Anai mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai, hăng rŏ ruai. Ñu duyệt binh anai. Cùng thời điểm ấy, ở biên giới phía Tây, Campuchia đang hoang mang sau cuộc thất trận chớp nhoáng trước Thái Lan. Không còn khí thế, không còn niềm tin, và cũng không có ai đứng ra bảo vệ. Trong khi giới lãnh đạo chưa kịp hoàn hồn, thì mạng xã hội Campuchia đã bắt đầu sôi sục. Họ không bị Việt Nam nhắm vào, không bị chỉ trích, cũng chẳng bị đe dọa. Nhưng chính từ buổi duyệt binh của Việt Nam, một cơn sóng dư luận cuộn lên, xoáy sâu vào lòng tự trọng, đã sứt mẻ sau thất bại. Những lời cảm thán đầu tiên hiện lên: "Việt Nam mạnh thật, không nghĩ họ hiện đại đến vậy." Nhưng chỉ vài giờ sau, các diễn đàn chính trị và quân sự Campuchia tràn ngập những bình luận đầy nỗi đau, sự ghen tị và oán trách. Họ nhìn thấy Việt Nam có radar do chính mình sản xuất, UAV do chính ki Tơlơi anŭn bơni ñu dŏng anŭn wa ƀuh yơh, ñu lĕ abih bang bruă anŭn Việt Nam hmâo rơgơi hăng tơlơi thâo, kơtang tơlơi prăp dram gơnam. Pơ tơlơi kơtang anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ Campuchia lĕ khĭt tŭ yua. Tơdah hmâo ling čar mơgah hăng ayŏng adơi tơnap, ƀu hmâo tơlơi djru anai khĭt tŭ yua tơlơi kơtang anŭn. Ih ƀuh yơh. Arăng chỉ trích ñu ƀăng trang mạng xã hội ƀơi anih Campuchia. Chỉ trích kơ đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ră ruai anai. Anŭn mông anai Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơnung đĭ kơ tơlơi ră ruai kơ hrơi mông, tơlơi rŭng rơla Việt Nam hăng Campuchia, ƀu hmâo tơlơi đăm năng, tŏ mơnit anăp ñu či pơpŭ lu tơlơi rŭng ƀơi anih Việt Nam hăng Campuchia. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing sum tlah.